Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Кельыт юрсио адямиос, кытысь соос? Тодматскон сэрегамы яркыт нылаш Полина Куликова. Кызьы кельыт туш улонын юрттэ, вералоз Константин Исаков. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ӟечбуресь! Эфирын «Огыр-бугыр» программа. Туннэ вераськомы кельыт йырсиё адямиос сярысь. Историез чаклано ке, кельыт йырсиё адямиос шоры учконъёс пӧртэм дауръёсы висъяськылӥзы. Кылсярысь, Египетын улӥсьёс соосты Амон-Ра инмарлы вӧсь нергес сётъяллям. Осконъёсъя, озьы гинэ, пе, сӥзьыл ӟеч емыш басьтыны луысал. Шор дауръёсы Европаын улӥсьёс кельыт йырсиё адямиосты ведӥнъёс пӧлы пыртылӥллям. Франциын нош ог вакытэ ултӥяллям, мукет дыръя инмаръёсын оградэ пуктылӥллям. Валамон, туннэ ваньмыз мукет. Ӵемысь горд йырсиё адямиос — яркыт кизилиос. Соин ик программаямы тодматэмы потэ туала удмурт шундыпиосын но нылъёсын. Кыӵеесь соос, али ваньзэ тодомы. Кельыт йырси, шундыпи, гордань. Кӧня пӧртэм мусо кылъёсын вазисько та ӵыж горд йырсиын улӥсь адямиослы. Яркыт кизилияськись луыны быгатэменызы ӵошато соосты арысланъёсын. Со гинэ мар, калыкын верало, ӵапак кельыт йырсиослы, пе, улонын ӵемгес удалтэ. Маин-маин но инмарен кузьмам яркыт пусэнызы соослы зэмзэ но удалтӥз. Москваын дышетскыку тани монэ иностранец шуыса малпало вал. Куддыръя англи кылын вазисько вал. Мон тодӥсько, что ирландецъёс мар ке мында ик туж зол гордэсь соос. Мон но Москва кузя ветлӥсько вал но, тазьы юало вал: «Тӥ Ирландиысь-а?» — шуыса. Мон шуисько: «Ӧвӧл, ӧвӧл», ма мон паспортме но ӟучсэ возьматӥсько вал куддыръя. Мон татысь, местный шуыса. Ну, уг оско вал. Секытэн вал, ну, мыным кельше вал. Константин Исаков, Йӧскалык театрысь актёр, 25 арес. Шуэ, кельыт йырси — данъяськон, сцена вылын аспӧртэмлык, камера азьын нимысьтыз образ. Тани мынам туж таӵе. Кыӵе со? Ма валамон, Костя али тазьы кельыт тушсэ камерамы азьын сына, маялля. Зэмос актёр ук, али та со понна образ нерге. Но соин валче кельыт йырсиеныз воргорон ушъяське но, таӵе аспӧртэмлыко тусызлы луыса уго уноез понна вунонтэм кыле. Шуге-леке ӧз на вуттылы на, юрттыны юрттэ. Рольёс но сыӵеесь ик сёто мыным. Горд тушелы луыса. Кыӵе ке но комикъёсыз шудыны. Вроде серьёзный марымъёсыз. Серьёзныесь кадь, туж сыӵе мур малпаськытӥсь рольёс но, малы ке но ваньзы серекъяло, мон потӥсько ке сцена вылэ. Куддыръя паймиськод воксё, марлы серекъяло. Серемзэ номыр но уг вераськы кадь но, ну, серекъяло. «Чечым» передачае но соин ик басьтӥзы вал монэ, горд тушелы луыса. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, туннэ тӥледын «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» передача, но солэн нуисез Костя Исаков. Мон туннэ одӥгнам, малы ке шуоно мынам кыкетӥ Костямы юмша, мед юмшалоз, мыным тросгес данъяськоз. Йӧскалык театрысь актёр телевидениын передачаез кема ик ӧз нуы, но со дыр куспын учкисьёс егит воргоронэз туж зол яратӥзы. Так, тӥни таӵе кариськом, тае басьтӥськом татысь. Так, пожалуйста. Всё, дась? Вот, молодец. Озьыен, тон кинэ ке ӧтид-а туннэ? Мон ӧй, монэ асме ӧтизы куное. Костя понна серемес образъёс — со ӧнер фишка, аспӧртэмлык пыӵатэ. Озьы ке но, психологъёс но генетикъёс пусъё: уноез кельыт йырсиё муртъёс серекъямез уг ярато. Ӝог ӝожомо, верам кылъёс туж зол сюлэмазы пыӵало. Со сяна, вӧсь луэмез но кельытъёс золгес шӧдо, пе. Эмчиос эскеронъёс ортчытӥллям. Анестетик, пе, вӧсь луэмез буйгатӥсь эмъюм кельытъёслы тросгес пуктоно луэ. Ваньмыз нервной импульсъёсын йырин. Кельытъёслэн соос, пе, ӝог ужало. Соос, даже если обидятся, соос на 5 минут всё же обратно лыктозы, кутскозы вераськыны, озьы ик серекъяны, как будто номыр ӧй вал, номыр вож потонэз ӧй вал, куректонэз ӧй вал. Куректонзэ но соос калык азе уг потто, пушказы куректо, асьсэ понна кадь потэ мыным. Мон ачиме верасько ини. Лэчыт кылынызы тужгес но зол висъясько школаын дышетскисьёс. Соин психологъёс анай-атайёсты туж куро: покчилы быгатыса валэктоно, кельыт йырси со аспӧртэмлык. Нылпи тае валаз ке, ас пушказ уз выйы, нош быдэ вуыса, юн-юн сямыныз висъяськоз. Верам кылъёсмы инмысь басьтэмын ӧвӧл, со сярысь верало асьсэос горд йырсиё адямиос но. Ку школаын дышетски, вообще пичи бӧрдко вал, думаю, всё, перекрашусь, сьӧд йырсиё каро йырсиме, бӧрдко, потому что, ну, ваньзы монэ оло кызьы но веразы вал. Соин ик сыӵе переживаниосы вал кӧня ке. А али мон будӥ, понимаю, что даже пиос, например, обращают внимание в первую очередь мон борды, потому что мон горд йырсиё. Наталья Батуева, вуоно дышетӥсь, Глазкарысь педагогика институтысь студентка. Горд йырси мыным сцена вылын юрттэ, мон золгес кырӟаны кутскисько. Ноку но монэ ӧз сэля сцена вылын, мон горд пи шуса, наоборот, горд пия шуса пайтӥз. Поддерживать каро. Поддерживать каризы. Женя Баранов, кырӟась, «Камали» студилэн ёзчиез, Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын дышетскись. Ну, пичи дыръя ку возьдаськисько вал, шуо вал: вот, тынад йырсид горд, ваньзылэн сыӵе, тон одӥгнад гинэ горд. Мон шуисько вал: ӧвӧл на, каштановый йырси, а али, наоборот, горд шуисько ини кадь. Ну, со ваньмыз семья бордысь потэ дыр. Милям семьямы ваньзы гордэсь, и кызьы атае но монэ поддерживать каре, анае но, апае но. Полина Куликова, кылбурчи, кушем нимызъя Пелагея Куликовская, дышетске Можга карысь дышетӥсьёсты дасянъя колледжын. Полина сярысь нимысьтыз верам потэ, уго та нылашлэн семьяез но аспӧртэ. Анаез пинал дырысеныз кузь яркыт йырсизэ чебер пуныса нуллэ. Атаез но кельыт, апаез но пичи выныз шунды пиос, тужгес но мусоето. Ачиз нош Полина кылбуръёсызлы сяна таӵе яркыт тусызлы луыса уноезлы тодмо луиз. Киндер пус, киндер куке, йоу, ваньмыз окей, арганчи но дизжокей, йоу, ваньмыз окей, кутчало чылкыт галош, юэлэ ческыт компот, пилем дядя кош-кош, шундэме ми пот-пот. Аслэсьтым семьяме или тодмоосме тани, кудъёсыз горд йырсиё, мон соосты котьку калык пӧлысь шедьтыны быгато йырсизъя. Вот, уг тодӥськы, сыӵе инстинкт-а, мар-а мынам. Или кинэ ке но горд йырсиё адямиез адӟиськод ке: «О, братан, братишка», типа, сыӵе, «тон горд йырсиё, ми тонэн одӥг вир». Сыӵе мылкыд луэ. И шумпотӥськод но, яке кытчы ке форуме мынӥськод ке, тоже: «О, со горд йырсиё, соин одно ик тодматскыны кулэ». Тӥни сыӵе мылкыдъёс. Горд йырси структураезъя зӧкгес луэ, учконо ке сое сьӧд йырси но тӧдь йырсиос пӧлын. Нош со сяна, тодосчиослэн пусъемзыя, кельыт йырси со аномалия. Йырси буёл, пе, кык пигментлэн сураськемезлы луыса пӧрме. Сьӧд пигмент — эумеланин, но горд ӵуж пигмент — феомеланин. Соослэн герӟетъёссы понна кыл кутэ ген MC1R. Огдышемъя ген сётэ курень яке сьӧд буёл. Нош кельыт буёло йырси возьматэ, ген огдышемъя ӧз ужа шуыса. Горд йырсиё адямиослэн тросгес феомеланин пигментсы. И соин ик пӧрмо сыӵе горд йырсиё адямиос. И та наследование гена MC1, со рецессивный признак луэ. И соин ик туж, кызьы шуом, ичи соослэн лыдзы, горд йырсиё адямиослэн. И вообще музъем шарын 2% лыдъяське горд йырсиё адямиос. Кельыт йырсилэн генэз одӥгез вашкалаез, дорамы неандерталецъёслэсь вуиз. Соин но тодосчиос горданъёсты эскерон бордын кемалась ужало ни. Геродотлэн ньылетӥ книгаяз гожтэмын, что специально ньылетӥ книгаез посвятить каремын сыӵе кельыт адямиослы, но соосты ваньзэ шуэмын, солэн нимамын, сое шуэ со, это был великий или многочисленный народ, которые назывались вудинами или будинами. И со шуэ ещё: это многочисленный народ, у всех у них были рыжие волосы, светло-голубые глаза. Но если учкиськом ке, кытын вань со будинъёс уло вылэм, Геродот шуэ, а у них было два исторических аналога, которые находились на стыке между современной рекой Дон и Волга. Ваньзылы тодмо, кельыт луэменызы азинлыкоосыз пӧлын Ирландиын, Шотландиын улӥсьёс. Но кин тодэ, оло, вуоз дыр, куке шуыны кутскозы: тужгес но кельыт калык Удмуртиын. Кӧня ке ар талэсь азьло асьме тодосчиос но эскеронъёс ортчытӥллям, утчаллям, ӟуч кылын вераса, индекс рыжести. Йылпумъянъёс данъяськыто но паймыто. Та анкеталэн пуштрасыз лэсьтэмын тазьы тани. Скажем, монэ юало, значит, мон верасько аслэсьтым чыжы-выжыосме ваньзэ эскерыса. Асме гожтӥсько, маме, тяте, братэ, сузэры, бабушке, бебушке, дедушке, кызьы шуо, песятайёсы тросэз, значит, соосты эскерисько но, мон гожтыны кулэ. Кин со асьсэосыз шуэ вал, удмурт ке шуэ, удмурт гожтӥське котькудӥзлы, ваньмызлы. Сэре юаллясько но, отын со анкетаын юаллясько но, кыӵе вал тынад буёлэз синмыдлэн. Гожтэ тоже. Кыӵе вал йырсиед, значит, самой. Сое но гожто, трос анкетаос пӧлын луиз 0,7. То есть 70% коррелирует слово «удмурт» и «рыжий». Соин валче пусъемын на мукетсэ: вань горданъёс туж аспӧртэмлыко адямиос. Шунды нылъёслы, кылсярысь, ӵемгес синмаськыло. Туспуктӥсьёс соослы кема утчам инӟылы сямен шумпото. Озьыен, йырсиед кельыт ке, тон кизилиос пӧлын. Нош йылпумъям потэ кельыт йырсиё Полина Куликовалэн верам кылъёсыныз. Малпаськомы, вань удмурт горданъёс понна солэн верамез девиз выллем луоз. Горд йырси со кызьы весь монэн, сое же нокытчы уд ваты, тани удмурт дэремен сое куштыны луэ дӥсян. И со мынам йырси сыӵе ик визитной карточкае дыр, кыӵе мынам удмуртэ. Мар бен шуод на, аслам но мынам быдэ вуыса но кельыт йырсиё луэме потэ. Уго сыӵе буёло йырсиен данъяськись но яркыт адямиос мон котырам котьку но вал. Буяны йырсиме уг буя, но шунды нылаш пыждунъям луо, озьы но яра ук. Таин туннэ ваньмыз, ӟеч луэ.